стимулировало развитие страны и бизнеса. И это в интересах людей. Так или нет? Да. Мы должны услышать голос друг друга. Конечно. И идти вместе плечо о плечо, понимаете? Правильно? Абсолютно правильно. Понимаете, в этом возрасте я пришла сюда к молодежи и нахожусь вместе. Да вы еще молодая женщина. 56 лет, инвалид второй группы, это уже много. Днем и ночью. Не говорите никому. Правда, никто не поверил. Очень приятно было. С самого первого дня мы тут нашли. Все нормально в Майдане. Я думаю, мы поймем. Диалог у нас будет. Отстаиваем свои права. Пожалуйста. Єдине, що прохання, щоб ще, крім того, щоб ми згодили податковий кодекс, є певні розбіжності в пенсійні, ну, сплаті до пенсійного. Є вимога, що люди, які вже відпрацювали і мають пенсійний вік, все рівно мусять платити. І інваліди, ось приклад, також їм треба платити. Ми готові довести всі пункти. Послухайте мене, так? На черзі, багато реформ. Ми можемо з вами... Это наболевший вопрос насчет инвалидов, насчет людей.